Akasheeshe k'erizooba, Pooriisi yakoresa tiyagaasi okutaataanisa abatuura ba Katete abaakiire aha rutindo rwa Katete okwesharinga ahabw'okugira ngu ruremirwe kukorwa. Aba baabebembirwe bakuru b'entebe z'okubanza ahabwa Katete Ward abarikugira ngu babonabwine ekirikumara. Twaruha n'okuraba abanyamutanga abaine emotoka. Emotoka obaire nonywa emitwaro ebiri aha, hati nonywa etaano. Itwe nooba notaasa sente zirikwingana ki? Tukaza omu rukiiko, kandi omu rukiiko twaza aha kanso hariya, meeya yaatugira ngu baine miriyoni ezi. Naaba abarantu orutindo oru amabaati akigareeta okufa nimukoza emirimo ntandikye. Kwonka naitwe nka kanso tiitwe ahabw'okuba naitwe nitugyendera aha mitendera oku erikuba eri. Orubaho turukarenga mitwaro etaano omurimo ogu nitubaasa nigukorwa kwonka nibagira ngu twine miriyoni bitaano bitaano ebi biine nibiza kukora ki nibenda kukora ki? Ba chairpersons ba LC ones bahikire, ba councillors wareeba bahikire. Enshonga y'okubanza nitushaba abantu aba batukorere orutindo. Nikyo kintu ky'okubanza. Orutindo oru rwabarema kukora batwikirize nk'abaturagye turabyemu akaibo tumanye ngu titwine beebembezi twekorere orutindo oru. Ekyo nakyo kyabarema. Enshonga ya kashatu y'aha muheru orutindo barwihireho kimwe tumanye ngu Katete na n'ebicweka biri oku byayahukana ahari Mbarara. Kwonka egyo eshaaha nitureeba pooriisi eriho neekozesa amaani maingi erikurwanisa itwe kandi abariho nibagyezaho kushaba orutindo. Pooriisi yonka nabwo oburabo tebwine. Nibatangaara munonga okugira ngu Meeya Kakyebezi hamwe na City Clerk bakabaraganisa ngu nibaija kutandika kukora orutindo oru aha biro 15 by'okwezi kwa munaana omwaka ogu beitu na hati tibakarubatahoga. Bakashaba ngu orutindo oru turwekorere kwonka bayanga ngu ebiro 15 nibaija kukora orutindo oru. Nahati titwine eki twareeba. Tukabuuza Honourable tukabuuza Meeya na tiimu ye yaagira ngu n'esente zikozire ki bakazireeta omu Kwakana. Hati eriizooba n'ebiro bibiri okwikumi so nitwenda orutindo rwaitu esente ziriho wabura n'ebintu bishatu ebi tukwenda orutindo turwiheho tumanye ngu tururiho ninga batwikirize turukore nyowe nabagambire nyine miriyoni itaano z'orutindo oru ninga orutindo barukore ebintu bishatu. Batakwenda kukora batakwenda motoka tuziijuze nkahi oretebo batakwenda motoka tuziijuze aha tuzisigeho tugyende. Ku twagire omu processes eza procurement endaingwa abantu ba quotinga esente ezirengire ezabaire zirengire na budget kushanga omuntu ku yaherize kumanya ngu Omu bajeti twinemu miriyoni 500, we yakotinga miriyoni 517. Twagira ngu no, that is impossible. Mbwenu omu mwanya gw'okugyendana n'abo, abo ba private contractors, ka tukozese amahe aga updf. Meeya Jomo Mugabi yaagira ngu kontrakiti y'orutindo oru bagihaire aba updf Engineering Brigade abarikuza kutandika okwezi oku. Eky'empiiha tinkuza kukigambaho ti murimo gwangye kugira ngu neeza kurukorera sente zingahi kwonka buri muntu weena nakimanya ngu esente ezi twabaire twineho zikaba ziri miriyoni 500. Kandi aba updf Engineering Brigade baatandikire okumobilizinga eby'embaaho na n'ebindi. Mbwenu nimbahamiza ngu omu bwire butari bwa hare turiyo nituza kutandika omurimo kandi nitwija kubeeta nituronkinga nitubagambira eki turikuza kukora. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.